Eka wewe, e maana ya Qur'ani ngo iredjei maulama, kutsudjifasira harumwa ankili yahaho. Mwana babu, haukapvo, ngapvo farqa. Imma pvadjira file Qur'ani ngudjifasiro ha ankili yahahe, imma nguredjeize aqwali zahe maulama, maulama wafasiri Qur'ani ne maswahaba. Naam. Eka ngudjifasiri zizo, idhan yapvo hena mndru ngena ankili, si djawo? Hena mndru ngena ankili. Apvo sa, upvenu hawo upotefu wahe kana rimla. Yapvo sadi upvenu shwangu upotefu wahahe, ne heni mwanadamu Isilamu ngudjo kawo mndru mpotefu. Eka ngudjifasiri zihe ankili yahahe. Naam. Sha eka nguredjeye maulama wafasiri Qur'ani, apvo nge bidi yarinike. Engwe pve alimu yambe fasiri ya lakum dinukum waliya dini, fasiri yapvo hena mwanadamu ngena droit yatsunguwe dini yandza wadunge. Au yatsunguwe akida yandza wadunge. Mwana babu. Suala ndzima djo tosha umunapvo redebe hise, wandru wake kwarenge lera zindji zindji. Si djawo? Naam, naam. Ndzima basi. Lakini mnashuhuli ula kadjashinda yapvira iho hata. Mwana babu. Bal henda to mwisoni, hakubali uka mwanadamu ngena droit yambe izo yandzao. Ula mnashuhuli akafanya ibede baina Bajrafili, havumbwa hurriyatu ta'bir. Droit de, tsidji droit de parler, tsidji ndini, nyi wazungu. Droit de parler. Ha? Ani droit ya urongowa, ya uka mndru ngena haki ya rongowa yambe izo yandzao. Naam. Na mndru Isilamu katsina haki, katsina droit yambe izo yandzao, Usilamu mziya ngwambo izo Mnyezi Mungu ngwadjo ukaradhi. Eka mwanadamu ngena haki yambe izo yandzao, apvo ngena haki yade Mnyezi Mungu. Naam, naam. Mwanadamu ngena haki yade mtrume. Mwanadamu ngena haki yade Usilamu. Mwanadamu ngena haki yambe ndrongoo za ukafiri. Izo ndo zandzao, izo ndo zandzao unambe. Ngamina haki nambe swala ile tsi swala. Yapvo yo kweli, yo kweli. La, la, la. Ha? Tsi kweli. Naam. Idhan, eka ramba uka mwanadamu ngena droit de parler, uka ngena haki yambe izo yandzao, yo kaulu ya ukafiri, pvatsina tashaka. Uka mwanadamu ngena haki ya, hata be kwa ngudjo da Mnyezi Mungu, nezo nde zadjiri Farantsa. Farantsa, wala fanya caricature, hada mtrume, ya raisi Mfarantsa amba, hunu Farantsa ngapvo droit de parler. Si djawo? Naam. Hena mndru ngena haki yambe izo yandzao. Idhan, hena mndru ngena haki yambe izo yandzao hata leo Usilamu. Subhanallah. Hata leo Usilamu, yo haki yahahe. Yo mongoni mwa ze ndrongoo zambwa harumwa ye débat ya Bajrafili ne mndru yakafanya débat ye naye, ye mndru wende yahamba uka hurriyatu ta'bir, ngena haki yambe izo yandzao, ha? Naam. Na mwanadamu Isilamu katsina droit yambe izo yandzao, abadan. Oya hamba ndo yakafanya ya Bajrafili. Naam, wala ya. Hende hata hamdungu. Hende hata hamdungu Bajrafili. Bon, idhan yo dalili ya ukaya. Ze débat izo, naam, ze débat zingi zo hatwari. Ngizo hatwari, ngazidjo upoteza wanadamu. Ngazidjo upoteza wanadamu. Hauka hata wandru wafanya ze débat wao randzi kwatsina ye capacité ne daraja yoshinda wafanye débat, wapvenuwe haki, wapvenuwe no upotevu na Bajrafili. Hauka Bajrafili mndru ko, katswenda ha dalili sha ngwendo ha ankili basi. Ngwendo ha ankili basi. Eba nge ya uprofite, ya nge mbapvi za kaulu za maulama, ko kazitsumdunga. Sha ngizo na dhwahiri, yo kahamba pvala ngazi aidiyo ye batili yahahe, yarenge ze kaulu zila, yazitriye shubha, yahade yo wanadamu. Subhanallah. Baki. Idhan, inde mana uka mndru mpotefu ya wasuli daraja za ndziro hama Bajrafili, yo kedjuzwa wandru wafanye débat, wo naye, harumwa ye dini, illa nde mndru ikao ngena ye capacité ne daraja, yo pvenuwe haki. Yatsimbe ntsi hata mna seconde, yatsimbe empa hata. Yamberuwe haki harumwa mndru. Ono ba, nizo zontsi paka zidjadjiri hata ye débat ya mwiso yinu ya ho Wahabi, zo tsi nde zadjiri. Bajrafili hamba ndrongoo mbi zindji. Ha? Za uminya ya alimu ikao ndo yafanya jitihada harumwa ye dini, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na izo kazidjashinda zaredjeziwa. Hamba ndrabo zindji. Hata hamba ndrabo hakaza al-Imamu Ahmad ndrabo. Ha? Naam, apvo nge hata mpaka nda yapvo. Naam. Apvo iyo nde nukta ya handani tsi. Naam, ile nukta ya pvili. Ile baada wa misa ya hukuma ya jidal. Naam. Maesha ya Kiislamu, ye mashindano ngambao je. Naam. Abese heni Mkomori helewa. Naam. Suala ya dunga yapvo ndo kana ni Bajrafili zo. Harine ize mnashone Muhammad Abdul Wahhab. Naam. Kana wonga rujua we da'wa yahahe nizo yafanya. Naam. Ngarirengo masuala mayili, uyajibu yo mayili. Naam. Suala ya handani ndo kauli pvenuliye, bil ikhtisar, mujiz, biographie, tarjama ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Ewa mndru hindri. Naam. Ewa yanshidje, ewa yasomwadje, naam, biographie kana ngedjo ka mukhtasar. Naam. Thumma baada yapvo, buhari yapvo, le suala ngalidjo mdjia yo kana, hal sahih yoka Sheikh Abdul Wahhab hakafirishe maulama, yani hawakafirisha kawo makafiri, wakadhalika harudi hadjikafirisha yeye, waye, waye, waye. Hali ze kauli zo kweli. Pvadzima neze adilla, ulipvenuliye ndro, ani hata heni mdzima ndasi ya nani wo kana zila kweli, Sheikh Abdul Wahhab, mndru wa pewu, ka djikafirisha, nda kafirisha maulama, au yetsi mndru wa pewu. Naam. Apvo nge nde tarjama ne suala. Naam. Na idhan, harumwa masala iyo, ngaridjo uonesa hahana nukaye djidalila kedjaka ndjema. Djidali yadjiri baina Badjirafili na Shioni. Kedjaka ndjema. Ukaya mwananyasi, kedjashinda yapvenuwa wandru ze shubuhati za Badjirafili, yapvenuwe haki haina namna ya ladhimu, ha uwadhihi yonu kabisa. Na apvo hata ishiyo shile kao, Ad-Duraru Saniya, washipveha pvala, shila wisho, ne makalima yandzihwa pvala ko yasulinyiwa mistari ya rouge. Naam. Yala wayo, Badjirafili yakaurenga ya deye Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yala wayo ngawonesao ye maana, yoka Badjirafili ye mdjinga, ngena fahamu ye bikatsuelewa randzi. Yala basi, yala basi. Ila tsosulinyiwa. Naam, yala yasulinyiwa yala. Yamba isho tsi isho, hatsu isho tsi isho. Naam, habuwa. Na yala wayo, yende yonesao dalili yoka, we mndru mdjinga. Ulola fahamu ebi. Yatsohelewa. Yatsohelewa. Lakini, owandru wafanya ze débat wona o, karutsu kwatsina ilmu, sha nde tartibu. Nde tartibu yoka wapvenuwe ze ndrabo zahe mndru, ne ze shubuha ne batili yahahe. Naam. Wona mbapvi, hauka pvanu yo humkinisha mndru ngena ilmu, lakini yeka shindru ushindana na wandru. Yeka shindru ushindana na wandru. Naam. Niyo, naam, wandru pia ngwawelewao. Idhan, handani nuka Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh al-Mujaddid, woyi alimu mnashioni wa nyumeni, wahe asri yahatru, au karibu ni asri yahatru, ikao hazaliwa Suudi mahalani hambwao Uyayna, Najd. Asli yahahe. Na woyi nde kino wanazioni, ikao maulama waeshe zama zahe no wadja baada hapvo, hahe, wema, ngarambao maulama wema, hauka ngapvo maulama wema na wayi. Nizo Mtrume nde yapvenuwa harumwa ze hadithi zahahe. Uka Mtrume harumwa hadithi hamba ukaya, أخوف ما أخاف على أمتي منافق عليم اللسان. Mtrume hamba, ze ndrongoo nzireleyawo umma wahangu, mndru mnafiki, mwendza faswaha. Ha? Mnashioni ulo na ilmu, sha ngena ushwayi. Nge mshwayi, katsupvenuwe haki yahe dini ya Usilamu. Halafu ngena faswaha, ngushindru hahadaye wanadamu. Wona mbapvi, hama Badjirafili, hama Djibrilu, hama Fundi Musa, e groupe iyo. Ha? Wona faswaha, ngwashindru wahadaye wanadamu, wakorompe wanadamu. Wona mbapvi, khasatan ndapvo ko ngapvo ujinga mwindji wahe dini ya Kiislamu. Mashababi kwatsu some dini. Hauka ze famille, harumwa ze ntsi khaswa Komori katsu somesa wandru dini, sha ngasomesa wandru shizungu. Tsi djao. Idhan, o ujinga uwo ngotsongeso wandru walona faswaha na profit washindi wahadaye wanadamu. Wakaka wapvenuliye haki yahe dini. Naam, idhan, epvenge Muhammad ibn Abdul Wahhab, hazalwa Uyayna Najd, na handiso soma mtiti, hazalwa harumwa daho la ilmu. Kara mbaba hahe, ro wananya mbaba hahe, wa wandru waka wanazioni. Ro wananya, wandru waka wanazioni. Hahifadhwi Qur'ani raidja swili maha 10. Hawaswilishe ilmu yapvo. Pvo yasoma, hasomo Makka, Madina, haroha pvo hende Basra, hende Shami. Idhan yapvo mana uka hafanya déplacement yende yatsahe ilmu. Mana uka we tsi mndru mdjinga, sha uye mndru yende yasoma na maulama. Uye mndru yaroha yende yasoma. Shami hunu, Shami, zentsi za Shami hunu, Sirina, Ordoni hona. Hende yuhende yasoma, harenge ilmu yiho. Hende Iraq. Ha? Naam. Hasomo ne maulama wahe ntsi ya Hawarantsi. Na yo nde namna maulama wahu wapvira hale watrende wandisa. Wandru wa Shafi'i na Maliki na Abu Hanifa na Ahmad no wadja baada hawo. Inamna wandisa mu Hawarantsi. Bal, ngoparisa uka wandisa odahoni. Ni yo nde namna Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yandisa. Ndo dahoni, wandru watsontidi wamsoma. Rantsi. Na mbaba hahe, haka nde kine maulama wahe madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal, madhhabu al-Hanabila. Ha? Idhan hasome madhhabi iyo. Hasome madhhabi, madhhabu al-Hanabila, Ahmad bin Hanbal. Hasome. Haroha pvo nge hakenda mahala hundra djina, harumwa ntsi djina, ende yasome tsena, yadjaredjei. Entsi ya Saudi ya makati iyo ika ntsi ya kisufi. Masufi wanu waheze ibada za makaburini, neze daira, neze maulida, neze tahalili, neze tahatima, wanu neze Bajrafili wabo. Naam, ndo wanu wa Bajrafili. Wabo hakili. Ehe, wabo hakili. Kwa ye sufi ba. Kabadjirafili, wana mwe biographie ya ule mndru ikao, hapvo harumwa daho la kisufi. Ona mbapvi? Naam, idhan. Epveke Muhammad ibn Abdul Wahhab hapvo harumwa daho la ilmu, harohenda hasomo, hahifadhwi Qur'an kabla ya maha 10, hazidishe ilmu hata haredjei Saudi. Pvo yaredjei Saudi yandise da'wa yahahe, yendo kinyume ne da'wa he masufi, haparisa pambazo. Oke, ntsi ngiyo ntsi ya kisufi. Bid'a na shirki nde ziliyo. Ha? Apvo ngapvo udziro, ngapvo fitna, apvo wanadamu walo yapvo, ngwatsungodjo na moyo mpotefu, nde dhwahiri djo pvenu. Hauka wowo, wo ngo harumwa upotefu. Wo kwatsi harumwa akida ndjema, kwatsi harumwa ndzia ndjema. Apvo ngwatsungodjo na hama ye mndru ikao nge kinyume nawo, ola mndru ko nge mndru mwi mpotefu. Hama na hunu Komori, tsi ya kiada na mila. E mndru djo contre ye ada, wakomori ngwatsungo hono kwa uyu mndru mdziro mpotefu mndru mwi. Ha? Idhan, lakin, haina mndru ikao atululia kantsi, yangalie ada Komori, ngwele oke ada Komori, inu ada mbi. Inu ada mbi, bali inu kafiri na shirki na bid'a ne zilo ba. Ha? Haina mndru yatululia akili, yapvowa, yakantsi yadunge ada, yadunge wandru mababa kwa wahe ada, wendesa we ada, wendesa we midji. Ngwele oka hakika pvanga harumwa upotefu. Utsona tashaka. Djapvo ko wandru wa ada wao, wohele oka yo mbi. Lakin, ze roho zawo sa zizizima harumwa ze ndrongo zinu. Hena mndru yadjazizie, yazambe uka zo mbi, ngwatsungo humkaushiya ono uka ula mndru mdziro, wa hakadha. Idhan, yapvo ndo ukaya. Yapvo ndo ukana, wandru welewe ukaya, heni wakati wanadamu wendji, walo harumwa upotefu, walo harumwa ndzia konge ino kinyume no silamu, pvadja mndru, au wandru washashi, wantsi wadje wapvenuwe ze ndrongo zila, labuda pvake ushangavu, labuda wandru washangaye, labuda wandru wahisi uka hama pvala, wandru wala wabala ndrongo za nyumeni za kozo tsi swawabu. Bal, epvanu wanadamu wanu wontsi piya wanu ngo harumwa upotefu, halafu wewe tsende ulo harumwa wokofu. Yume ngono mwe masuala kwa yudja harumwa za akili za wanadamu. Zabari, ndapvo ko wanadamu ngo harumwa ujinga wahe Qur'ani, lakini ngi wanadamu ngwelewawo Qur'ani, ngona ilmu yahe Qur'ani, wadjuelewa uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pvo kindini, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Mwenyezi Mungu hamba wendji waho wanadamu, e ghalibu yaho wanadamu wotso para hana hukabala kwatsi udjuwa o ukweli, kwatsi ne hakika yahe dini. Ha? Bali Mwenyezi Mungu harumia Qur'ani hamba kindini, hamba أكثرهم لا يفقهون. Kwatsu elewa. Bali Mwenyezi Mungu hamba أكثر الناس للحق كارهون. Wanadamu wendji wotso no haraye haki.